Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salat same basa bala diranah minang kojo cinta nan suci usala dia ragukan kojo sayang kabake adia tali jantung denai taruakan basamo manjago cinta lai takana jalinan cinta doakanlah denai di rantau urang lai disiram bunga pamenang ialah kumang najan ngelayu oi adik usalah came basa bala diranah minang kojo cinta nan suci usalah dia ragukan kau sayang kabake adia tali jantung denai taruakan basamo manjago cinta lai takana jalinan cinta doakanlah denai di rantau urang lai disiram bunga
Haru kuning, Sansati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamu mulai jadi video call itu.